Co? Pewnie myśleliście, że to koniec unboxingów na dzisiaj. Nie ma tak łatwo. Zacznijmy od największej paczki. Oto nowy, świeży, ciepluteńki jeszcze iMac 11 cali. Co ja chrzanie za głupoty? iPad. Oczywiście iPad, nie iMac. 24 cale. Widzicie, co z człowiekiem robi? Za dużo unboxingów, nie wie co mówi. To jest oczywiście iPad Pro 11 cali, który nie różni się prawie niczym od mojego z 2018 roku. Ale jest nowy. U mnie to zawsze tak ładnie wygląda. Podnoszą, sam się wyjeżdża. U mnie nie. Oto i on. Chyba pierwszy raz na żywo widzę srebrny model. Zawsze miałem. To znaczy zawsze. Miałem jednego iPada Pro w tym designie i był w kolorze Space Gray, ponieważ nie było innego. Poza modułem aparatu wygląda identycznie. Jest to model 256 GB chyba. Ma LTE, przepraszam 5G. Ma już 5G, z którego nie skorzystam. I jest ładowarka w środku. Oraz kabelek do niej, ale tego nie potrzebuję. Polecam w ogóle zainwestować w model 30W, czyli kupić sobie ładowarkę 30W, bo te iPady potrafią wykorzystać i się po prostu szybciej ładują. No dobrze, ale iPad to nie wszystko, co przyjechało. Stawimy go na moment na bok, bo dojechała również paczka pomocnicza. A w środku klawiatura do niego w kolorze białym, to jest ta nowa, która różni się od starej kolorem, ponoć jakimiś poprawkami, że nie zżera tyle prądu. Natomiast tak, to jest ta droga, to jest ta, co kosztuje takie absurdalne pieniądze. Mam tu w ogóle na naklejce sporo arabskich napisów, co jest ciekawe. Jest pomocnicza naklejka tutaj informująca, do jakich iPadów pasuje. Jest ich trochę, bo jest to w ogóle zaskoczenie dla mnie ogromne, że Apple zrobiło tak, że ta klawiatura pasuje nie tylko do iPada najnowszego, ale również do poprzedniej generacji i jeszcze poprzedniej, czyli już 3 lata wstecz. To jest niebywałe. Największą różnicą w nowym iPadzie jest oczywiście nowy M1 oraz Thunderbolt, który otrzymujemy dzięki M1. I on, z tego co widziałem po testach, jest około dwukrotnie szybszy od poprzedniego A12Z. Pewnie ciut ponad dwukrotnie szybszy, ale dosłownie ciut procentowo, parę procent dosłownie szybszy od modelu A12X, który się niewiele różni. I do tego ona jest tak bielusieńka, że powinienem był umyć ręce. Tak, to jest ta klawiatura, która kosztuje zdecydowanie za dużo. W środku otrzymujemy takie pudełko z instrukcją użytkowania oraz papierologią. Pewnie to nie jest instrukcja, ale sama papierologia, co nas kompletnie nie interesuje. No i co? Pozostaje teraz... Kurde, będę za każdym razem mył ręce, zanim usiądę do tego iPada. Pozostaje teraz nie upuścić iPada. Proszę. I go doczepić sobie. Nie wiem, czy ta klawiatura ze mną zostanie i na jak długo. Zamówiłem ją z nadzieją, że będzie lepsza niż poprzednia, bo poprzednia mi zżerała bardzo dużo prądu z iPada. Jeżeli ta będzie zżerała dużo prądu, to powędruje z powrotem. Jeżeli nie, to być może zostanie. Niewątpliwie nie jest to wygodna klawiatura do podróży, natomiast jest to świetny dock. Po prostu jako urządzenie, które gdzieś tam stoi. I już przewiduję, że się będzie bardzo szybko brudziła, bo już ją gdzieś wybrudziłem.
ale jest bardzo ładna. Wygląda naprawdę ślicznie. No i to jest konkretna waga, to już jest waga jakiegoś MacBooka Air czy coś. Także nie jest to lekka zabawka z różnych powodów. Nie może się w końcu przecież wywrócić. Więc jak to się wygodnie otwiera? Otwiera się to mniej wygodnie niż MacBooka. Ale da się. Wisi sobie nad klawiaturą. Możemy sobie pisać. Ale iPad jest jeszcze wyłączony. Muszę go przywrócić mojego iPada na tego iPada, aby móc z niego skorzystać. Jak już wspominałem, najnowszą rzeczą jest M1 oraz więcej RAMu. On ma 8 GB RAMu w tej wersji 2TB, mają 16 aż GB, ten ma 2 TB i pamięć flash jest też dwukrotnie szybsza. Tam z tego co widziałem w testach około 2,5 tysiąca megabajtów na sekundę przy odczycie, połowa tego mniej więcej przy zapisie. Zapis jest troszkę wolny, spodziewałem się jakichś lepszych wyników. Pytanie, jak będzie wyglądała wersja 1 i 2 terabajty. Podejrzewam, że szybciej, bo pamięć flash im większa, tym jest szybsza. No śliczne, będzie testowane. Oczywiście, jeśli macie jakiekolwiek pytania na temat nowego iPada, którego już tutaj nie widzicie, to zapraszam do komentarzy.